nyani galu iwe usadule undiyankhe chima foni ndi chani udula foni chani tudziwa zoti kunyengana ndikeli ndiyeno ndikupeza ndiponso umuuze keli wakoyo. I've got videos of you. Umuuze keli wakoyo ndikupezatu. Heatherwick Kamwendo ndi cousin wanga. Let Heatherwick Kamwendo ndi cousin wanga ndikupeza. I know your parents. I know Jack Kamwendo. Then ndikupeza. Ndiwayo ndikeliyo munyamulane mutengane mukwatirane. Ndikeli wakoyo munyamulane. You're so stupid. You're such a bitch. Ndopusa. Mwana mtundonjo funa mango sokoneza mabanja ine yake kunyengana nditofa panofuna so zinyengana so ndichani. My friend usamandu zotu ya clearly lost. I'll send you videos ukutuluka the same place kile kumenekele amagona wafika ndege yale loli where past 2. You want me to send you the videos? Ndopusa wangu samatenge ngati phase tsilo uhule wako umapangawo ukhale komwe ndikeliyo muuzane and send this voice note to Kelly as well. Untumizire umuze kunena kuti sister yako atamanda wandimbira phone wantumizira voice note iyi ndopusa utenga ngati phase tsilo mumatenga ngati tsilo ndikeli wakoyo. Ungofuna mango sokoneza mabanja ine yake umaenda ndi ndani uyu wamndani misinzini kama ndani uko you wanted to ruin the marriage pano ufuna soka pangeso ruin so marriage anthu ena munthu wantundu wanji ulibe manyazi ngati ufuna kuti utengane ndikeliyo nyamulanani mukwatirane mutengane ndikeliyo mukwatirane. Come in public, I'm gonna expose you. Ndipo pamene ndikupezerepo ndikuswa mphanga tikudziwa so ufuna so kusamuka ku nyumba kwa makolo ako kuti ukakhale ukapeze malo nyumba ina muzika kumana bwino ndikeliyo. Phanga we